Social media o tabuk o koktoma kaisa jeheno viral wngwi tongo. Biharni Boisaliwoo 84 bosorni umorni umorchakrak burano jailo ohorka hinui nugui mankha na norog o mangpili. O umorchakrak bo himna phanchi dotoro kothoro. Bono himna bagwi phanchi khoroknwi ni sahara nango. A umorchakrak 84 bosorni umorchakrak burano tabuk jailo ohorka hinui social media o video jeheno viral wngjak. Saimaka 33 bosor swkang o bura jowan tongfru guna khaimani sajani hote bono saja rwka hinui tabuk koktoma rogo kasui faikha. Sanani thangkhe o mangpili kasui faima bai belai no uanathai je chini barwtha kotor kaisa kaisa case ni rai rwnase 33-34 bosor rok nango hwnkhe bahai khe bichar manbani belai no uanathai klaio. Saimaka 33 bosor swkang o bura tei bini logi tei 4 jona twiwi kaisa guna khaimani. Kintu bini logi ni tei khorok burui ni hinkhe langma choi thangma bai ba o swngchara kwrwi wngma bai o bura no simi jailo ohornani saja rwkha hinui tabuk koktoma rogo viral wngjak. Hwnkhe nyorkhe o mangpili nukmani pore tamo sana ochung chini bharat ni bichar ব্যবস্থা rok no nugui kisa comment khai sadi.